Imigasakpillu inatsit ullumikkumiit atuutsilerpo. Taamaarillunni pisiniarfinni arfinerpingasutungaanut imigassanik pisiniartoqarsinnaalerpo. Aammatu imerniartarfiit tallimangornerni arfiningornernilu ullaasakkutisamatungaanut ammasinnaalerput. Imerniartarfiilli ilaasa ammanerusalernissamut periarfissaqalernertik atorniangilaat. Vi føler og tror på, at det ikke vil have nogen umiddelbare forbedring i forhold til dels. I som har brugt en engang så sigt, at når du når som ikke i sig til disse der nævning i tog, er man lige hele mange brugt endnu et kigge sin nævning så godt, at du har flere til at nævne kigge nogle sæsoner. Så som en anden med juni 13 er en år aldrig til bog i sin nævning. Kuderudar er sabbut, aldrig nu til en gang, aldrig nu en nævning, aldrig nu til at sige Bingot Stadrifjub nu nattinni 2020 me radaradittaset billugit siomna innersuusutini attatinnappai. Sinarisellukanittuani radaradittasisutit amallassusissaat ukiupsiurianut sanilliullut nikingillat. Sinarisellli avataan radaradittasisutissatut innersuusutiina kahtut ikidariahput. Akutsivakahfinni kertasuuktunuani uummannami. Upanne vimmiru sinarisab kanittuini kadagadittasisutit 2020 me bingotstadariffimmiit innersuusutiina kahtut ukiusiurianut sanilliullugit allanguut kangillat. Sinarisab avataani kadagallittunup islannip savadimmiullu imattaani pisasisutiina kaksinnaasutut innersuusutiina kahtut 2790 tonsinik ikidariahput. 2020 med 21.360 tons sit rettigtasisutiner rassinnaasutut innersuusutiner rammata. Bare finde gange liv mangerne, der er vist tredje midtu rettigtasisutit skal tilslutte 36.370 tons sit bingot stadig 5 meter arbejde mod innersuusutiner rakribut. Rådgivningen blev afgivet sidste år. Siunnersuut ukiokkingullarlii saqqummiunneqarpoq tassa siunnersuut 2019 imut 2020 mullu atuuppoq misissuinerit ukiuttamaasa ingerlanneqartartut takutitsinerisa nassataanik paasivarput allanngusuqartariaqinngitsoq da vi nedsatte rådgivningen sidste år. Idurissani aarisartut piniartullu peqatigiiffiannit bingortstadariffimmit sinerissapqanittuani aapaagumut qadagarittassiissutissat Qadagarittassiisutissatut siunnersuutit ukiormannamut siunnersuuttaasunit allaanerunngikkaluartut ernumanartoqartippaat. Peqatigiiffiummi qadagarittassat naalakkersuisunit ikiliartortinneqarneri annertusiartuinnassappata umiatsiaqarsorluti aarisartut pisassiisutigineqartartunut takkortuumik paggatilersinnaanerat aarleqqutigaat. Manna eqqissimasumik sulipput. Kisienni qadagarittassanut pisassiisutaasartut ukiuni aggersuni ikilisinneqartarneri annertusingaluttuinnassappata umiatsiaqarsortut pisassaminnik sakkortuumik paggattalernissaat aarleqqutiineqarpoq taamaammat umiatsiaq namminersuta aliingersinnaasaaraluarpaat kuuteqaleraaluun qaqua lisassanerlutigit namminik kuutiutit taan pisariaqarpoq siunissami atuutiternerqarnassuumi atsiaqarsornum uqaatiineqaaersutummi qadagarittassanut aappaagumut pisassiissutissatut innersuussutiineqartut siorna innersuussutiineqartunit nikinngillat sorunalimi ernumanarpu taama pisassiikkitsigitit ikitsigitilluut siunnersuutigisinnaammatigit neriuppuga naalakkersuunikkut akiussaasut pisassatungaatigut annerusumi innersuussiumaartut qeqertarsuuptunuanut 2019 imut qadagarittassiissutissatut ukioqmanna 8100 ton sit naalakkersuisunit pisassiissutiineqarput taakkualu biologit innersuussutaannut ukioqmannamiit ukiuni sisamanitulliuttuni naleqqussariartuarneqartussaasut naalakkersuisut tissimparimi pisassiissuteqarnerminni nassujaatiginikuuat taamaammat aarlerinarpuq taamatuuni ingerlassagaluorutta pisassat ikittuaangortussaamata taamaattumik pisassiisutitaqanngittumik killilersungaanngitsumillu ullumikkut aalisarfiit pisassiisuteqarfittut aalisarfinngortinneqarnissaat ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiannit kissaatiineqarpoq taamaattumik kissaatiginarpoq aalisarnermun aalakkersuui malunniit aalisarnermun
politiker PSV's beslut kan ikke gå idiotisk nærmest det er PSV unge tunne PSV-sæt, hvis han har tatt PSV unge til nærmest. Nå med dronning Ingrid Nepper som er visuerne går sjerne hjertunnet, joen i psinnerenut, biffisse er der oppe. Dronning Ingrid begriser vi en i et Facebook med råperne om min nye dame, når hun har utrappet. Innu dæsutne går sjerne hjertutik, det går sin angetud, når hun har der nisse, dronning Ingrid begriser vi er der i den mulig og gammet du til jeg. Dame er illun i biffisar alle mot unionen og rassinnene jeg sammen. Som mitt jeg ægib alle er sørre sæna på dårlig og binat og rett til hun er gos hjert af fik, når det ginnene som ikke er med sine rapper. Innu dæsut binat og unget hun ikke når barsi med sutt bergrisse av imot når gosset biffisar et rakket oppe der, gjorde vi, så fik inn i sin nærgerisse sutt som mitt jeg ægib alle på. De lyse nætter er tilbage. Godt folkemøde til os alle sammen. Bornholm er med og gjør mannen er endnu et nærbindende rand i folkemøde med derne retter du med. Udslup at der er tilbænge slende rand i, kan der lidt nu nær billige af at tage damer og ressourcer ret til gang. Altinget.dk damer er slet på. Kan der lidt nu nær der er til så sjov fedt personer sat ud ind i sidst sin nærnere billige, der går nær jeg til det samme rigtig nu, der er billiget i det til ud og rigtigt og ressar. Kadal nu na da inri atun ni samud beriafis ay ala vigadugit kadal nu na ni bisutit beriafis allu asigingit tunit isigadugit dagutin naqarnissaat siunertaavo. Danmark imi kadal nu na da alat staafiani immikut siunersorti Jens Heinrich Nasujavo. Kadal nu na billugu sammisagatit sinerit nu na da Danmark imi alat staafiani et aqisun rapud. Royal Greenland, Royal Arctic Line, Telepost, Air Greenland, Danmark gimme, gør det altid ille ude, arme, i sit du misser god grafik, så der ret sikkert du gæt. Nappa så kraftig, at gjør den hjertelig, så den jeg ret sikkert fik, når jeg fik, at du fjert gang at du svar med, at der er til mig så rammer på. Så jo der sult i hvert sin rettelig. Og gjør den i bænger sunni, du slivt den i sudden i utisset, i som er ret sikkert, så når passer man sig at tage sådan en rande, kan jeg især som ikke nævnt ret den i sænk, at på fire sat ud af givet i en rande sæt, så det for at finde ud af om nogle lune bare sitter i en sådan i sæt, så det nu til en ret du sender ud i dag på. Er jo godt og giver nyt til dig, penge sådan ikke når jeg får et du fjerne, så er der så sådan godt. Penge er godt, så er så. I når så til at du fjerne, så er nødt til at tage sådan som sagt med det Sofia Jørgensen. Når jeg fik at du fjerne, så er det der sådan op. Når jeg fik at du fjerne, så er der sådan sådan i mit kort der finder du træt den jo sådan i så der er der sådan så de er sådan kan vi engelske. Så lige nu til at penge andre du med sig godt i nisse som op i når vi sat til dig nok. Der var jo amma når passer mig sådan i lige godt der sådan at du kan sætte spidsen og sætte fingrene kan nisse. At det er en af lønne kraftgalerpet. Kraftimik er kuvaa semmoiset, katso sanne rattanne ranni, perudunne rannilu, ilaku taisu niitte passa sanne rallusik, ne otsi rattanne sääni, kapofiu sattu te siingitsut, ne erikä syysyt suuda katsikadugit, aakisut raffin jan ranni sääni, siun juun rassima vok. Uslumikut kislifiki saak, suli pitsen os saakken jahluu, suli niut ingatletissä vau, tässä mi, ne parsimaisu ilaku tämmin ilakan jahtisutik, ilaqartillutik atugarasaat ullumikku pitsaavallaangitsut naalakkersuus ullaqatiganaratu aatsa aaqqivigin sinnaagatsig kraftimik eqquasut nuumi imaluuni trish hospitalimi suliarneqartarnerani ilaqutaasut inisaqartinnaarneqartarnerat suli aernartarsiu taasoq eqqumaffiginiarneqarpoq napparsimasup ilaquttamini ilaqarnissani pingaartilluinnaqqissarpa aamal ugu pingaartipparput napparsimas kisimiinginnissaa taamaalluni ilaqutaasup atugarasaat aqqiviinaqarnissaap ataavartumik taan sulissutigissavarput tassa ilaqutaasunmut inissaqartitsarneq suli maanamut aqqiviinaqarsimanngilaq tassuliat ukiupingas ingerlanerinnaannaamma sineqarsinnaanngimma taamam uuru sulia killiffianingaan aallartissavarput naalakkersuusoq suleqatigalu taan suleqatigilluangikkutigu angusaqarsinnaanngilagu tass inuunero makkuningalu tassa krafti pillugu paasissutissat pinavaarsaartitinarlu pillugit paassitiniasarnerit aama allaanerusumik ingerlanniarneqalerput pinavaarsaartitin massak ingerlasarniku immikkoortoteqarfitina ilaasortan ataatimmisitsinermi kisianni amerlaqaat atuagassiaqqani atuarn ayortu taamaammal imat massak suleriusiqarniarpugu immikkoortoteqarfit
Når jeg fik et dufjet nu når jeg finder, at man lader os unge i mig gå til at kaffe gælder nisse, så er det nu til når jeg tusser nu til ham i dag. Om jeg søger og ser til mærkeligt Iran i bagmænd, når jeg går ned til at tilslutte sig, hulter mig så sådan at sige mig søger Iran i min uddannelse, så at sige til mig at lade sig en rapport. Om jeg søger abba på en af mine søger, abba du når i mig om ikke køberen i mig om ikke lopper i en rapport, nu danser jeg så at sige til mig op, giver sig min rapport. Der man nede i dem mange tog om jeg så til at tage et og at tage et. Vi så kan nogen i nu det er at en ikke til mig at kunne til sig som er du at lytte der man mig er unge tid. Amma, når jeg når til en rapport. Om jeg så et japani mod at du måske rette nik også så et japani med en slænder mod minister jeg har fyrt op på en sappa. Japani med du nære kan så et sjovt du at der sin så er bib. Iran i mod til gerne ni nærmest sluen er rado. Vi så tak går mahluk bibbot. Orsiatsit taas saa sunnarannarannara sakingoninguat sigut uudia pakia 4% simi kaffattok aapiip neunautigaa. Atsuumip nukingani kaartahtudiat atosluit sossuusin naanak ukiut kudikkuutaat ahlesit ingerlänerini aatsaat taamakanit sigaa. Naaragafiit pekatsiit kutlak saasima saat pankimuun taamaukahtok nyt aasias raksitsivimi aapiimias saasirinakampok. Pankki muun ipnunet atsuumip nukinganik sekkus johtut, sekkukillisaanissaan niknaadagafiit isumalinaallisaan niakatsiivisa, atatsimil suomnarannik ammattokpai. Nunet sekkukillisaanissaat piffissan oppok, tamannet uppimoon nakattaajakappok, pankki muun okappok. Fammal fiaksinik ukiudik pankki muun naadagafiit pekatsikinni ukiunakudingajenni kutlissaavok. Tuduit nunanni ministeriön ingonni onne ullumia lahtsippo. Sarisa mei luttu nuornaa teki onne Boris Johnson mannemut piukkunne kannok paavo. Tänne mitään sinäret ahlediosuset siullersaanni 3.13.14 hinnik taakunne rappo. Unemmillertsi minut kaninnammut Jeremy Huntsimut sen illiulluku mahlurjaatsit sinnerlugittaan rahluni. Imaangi dahli Johnson nip ministeriöön ingonnissa nihmanne kukkulit kerraa. Taa sinäri miehlet sapaatsipa kun naata tuhlia nihpissäpkut. Imikä sappillu, inet sissäp kasukkaan kannissa, inet sattun sapaatsipa kun naata siuria nihpinga jossa on omassuk äkuirina kappo. Imikä sappillu, inet sit ullumimit atuutsitappo. Imigassamik aragoornartortarimmik sassaalliiffiusut tallimangoornermi arfiningoornermilu ullupqeqqaniit unnuakkut sisama tungaanut sassaalliisinnaalerput sassaalliinertaqanngitsumilli ullaakkut tallimat tungaanut ammasinnaasallutik ukiutoqqami juullillu aapaani aamma aragoornartortarimmik unnuakkut sisama tungaanut sassaalliisoqarsinnaalerpo. Imigassamik aarakoornartortarimmik niuertarfinni niokkutiqarsinnaaneq aamma inatsartut sivitsorpaat. Tassa ataasinngornermiit arfiningngornermut nalunaaqutaqquliniit arfinerpingasuttungaanut imigassaarniartuqarsinnaalerpo. Inuusuttut attanit inorluit ukiullit sivisunerusumik imigassamik sassaalliiffiusuni kaffisorniartarfinniisinnaatitaalerput. Unnukkub aqqaanguttungaanut tamakkunaniisinnaalerlutik. Imigassat aarakoornartortallit pillugit ussassaarineq allagarsiussineq allatulluunniit ussassaarineq inertequtaajunnaarpoq. Imigassat aarakoornartortallit tamarmik pisiniarfimmi pisiassanit allanik assiaqutsersornissaanut piumasaqaat atorunnaarsinneqarlunittaa. Neriniartarfinnik imerniartarfinnilu piginnittut imigassarpillugu inatsip atuutilernerani tallimangornermi arfiningornermilu unnuakkut nalunaaqutarsisamattungaanut imigassaarniarsinnaalerput. Tallimallutungaanut sassaallinertaqanngitsumik ammasinnaalissallutik. Tamannalinuummi imerniartarfiutilinnik atorneqarusungilaq.
Nomi, imanjat av fit irani. Det isimi, det imangonnommi, affinningonnommi du, akunnommik, etatimik, sivisunarusumik, ammaserannjengillet. Vi har ingen planer om at ændre vores åbningstider. Ammaserfivet er langt til nisønnet, bliver savet til ringelig ud. Der er meget med mandag. Ammaserfivet er du til nisøbbet. Det er sænet til sit bedre for sinere, til som at du har nødt, at man sin alder nysger, at hun ikke lager på. Nu med imanjert og fedt, Maximut, Gotop Bryghus, Degus, Manhattan, Skyline, du, bisandet med det lukke, det er mange under med, og finning under med du, når du nærker dig penge, så du har nødt, at man sænne sig på. Imanjert og fedt til lidt, i mig er sæt bildukket i nattet, så kommer jo nærke gammelt, i så meget til gengæld ret. Vi føler og tror på, at det ikke vil have nogen umiddelbare forbedring i forhold til dels i som rapport en gang så sigut at nokto nok som ikke så tit så der nu ingen tok amle ile mag rapport i nu ikke ngus nok så kut i lokaf filer til den anden ikke ngus så så ngi kan rallu ulta pilar så en nirle nok til den sat ile mag lo det så hun nu bin den anden pisat tut ging vart sin anden anden sat ile mag rapport i nattens forløb sådan set sig Iman jatta fili, sionissa misi visunne rusumik ammasada sinna nissaat, mettu tivinne rengitsok, pisottaen rup össäkissä tigaa. Det er jo plus og minus over alting, og... Altlet er sjælu et øyne tjotta rastunilu, har gommet dit rapport. Niuan nok putt sårene mi, hinger slett du sa rapport. Hvis du sa rapport lu, så pinge som ikke, at du er så rett sitt tilkvar nissa tinnut. Sårene mi amma, sultli da ut, rekkar sa tjælu et. Da amma mat sionissa, rekkar sa tjælu. Inna timmi, dreier fisse trimmer slår på ut. Men det går helt dårlig, at det går til andre vingler. I nattimme, at det går til i dag, så er det Sarus Jorsinade Rinder, besøgt der når Bjørn Bajkastrup-Bib, nu er nær til at du amme og rettige. Der er god bulle, og at du med god, når der ser særlig ud, at du er der med i sin nærkindjærelse, og nu siger du også.